Bonjour, aujourd'hui nous allons voir comment faire un tableau en HTML CSS à l'aide d'un template. Pour commencer, vous allez pouvoir télécharger le template avec le lien dans la description et vous pourrez ensuite l'ouvrir avec un éditeur de texte. Si vous n'avez pas d'éditeur de texte, vous pouvez très bien en télécharger un, comme Sublime Text, Notepad++, Visual Studio Code ou tout simplement utiliser le bloc-notes de Windows. Je vous conseillerais plutôt Sublime Text ou Visual Studio Code parce que quand vous écrivez votre code, vous aurez une aide pour la syntaxe. Pour cette vidéo, je serai sur Sublime Text. Vous trouverez évidemment tous les liens de téléchargement dans la description. Une fois que vous aurez ouvert le template au format HTML dans votre éditeur de texte, vous trouverez une partie HTML et une partie CSS. Donc voici un exemple de site web sur lequel on va insérer le tableau. Donc on a juste un titre principal en rouge et un titre secondaire en noir. Dans le code HTML, on retrouve le H1 pour le texte en rouge et le H2 pour le texte en noir. Et dans le CSS, quelques arguments juste pour la mise en page. Donc nous voici sur le template. Donc pour l'ajouter au site, on va aller dans la partie HTML, on copie le texte qui est juste en dessous, donc à partir de div jusqu'à la dernière div. Vous pouvez faire CTRL-C ou simplement clic droit, copier. Dans la partie HTML, faire un clic droit, coller ou CTRL-V. Pensez bien à choisir l'endroit où est-ce que vous voulez que ça apparaisse sur votre site. Donc moi j'ai choisi en dessous du site, donc si j'actualise, le tableau apparaît bien sous mon texte. Si j'aurais voulu qu'il arrive entre les deux, il aurait suffi de le mettre entre le H1 et le H2, et le tableau serait arrivé entre les deux. Mais c'est pas ce que je vous conseille de faire. Bon là, vous le voyez bien, il y a un problème. Le tableau, ressemble pas à un tableau. C'est normal, on n'a pas encore pris la partie CSS. Donc on retourne dans le template et vous allez pouvoir descendre jusqu'à arriver à la partie CSS. Donc vous pouvez copier à partir du point avant BOTBL. Faites bien attention à prendre le point, voilà, et vous descendez jusqu'à la dernière accolade. Pareil, CTRL-C ou clic droit copier. Cette fois-ci, on va aller coller ça dans la partie CSS. CTRL-V, hop. On sauvegarde toujours avec un simple CTRL-S. Maintenant, si je retourne sur le site, je vais pouvoir actualiser. Hop, et donc vous pouvez voir que le tableau apparaît. Donc bon, là vous pouvez voir qu'il est complètement sur la gauche. Donc pour régler ça, on va aller dans la partie CSS. Dans la section tableau, on va pouvoir rajouter un margin left. On va mettre par exemple 30%. On sauvegarde avec un CTRL-S. On actualise, et là, il n'est pas tout à fait au centre, donc je vais chercher la bonne valeur. Donc voilà, 34%, ça me paraît bien pour que ça soit au centre. Bon, si vous l'insérez sur un site web où il n'y a absolument rien, vous vous retrouvez avec ça. On est d'accord, c'est pas très convaincant. Avant de le modifier, nous allons nous intéresser à sa structure. Dans la partie HTML, vous trouverez 4 parties différentes. Donc ce sont les TR. Chaque TR correspond à une ligne. Et dans la partie CSS, vous trouverez une partie appelée BOTBL, pour Body Table. C'est ici qu'on modifie l'aspect général de l'intérieur du tableau. Ensuite, vous trouverez la partie tableau. Donc ça, c'est vraiment pour la structure même du tableau. C'est donc ici, par exemple, qu'on définit l'ombre. Vous trouverez ensuite la partie T-Head. Donc c'est la tête du tableau, la partie que vous retrouvez en rouge. Et enfin, vous avez TH, TD, T-Body, TR, TD, TH. Vous pouvez les considérer, entre guillemets, comme des chemins d'accès. Une fois qu'on a compris cela, on peut s'intéresser à comment changer, par exemple, la couleur de fond du tableau. Par défaut, le tableau est transparent. Donc si la couleur de fond de votre site est bleue, eh bien le fond de votre tableau sera bleu. Si vous voulez l'avoir en blanc comme ici, vous pouvez très bien dans la partie tableau rajouter un background-color, .white, .virgule. Et évidemment, vous pouvez mettre une autre couleur. Si vous voulez une couleur précise, vous pouvez aller sur un générateur de couleurs HTML et copier le code en prenant le hashtag afin qu'il remplace le nom de la couleur. Si vous êtes à l'aise avec le principe de classe, vous pourrez même définir une couleur par exemple juste pour chaque ligne. Et en allant plus loin pour chaque case. Donc pour cet exemple, j'ai utilisé des dégradés. Donc il existe de nombreux sites qui vous permettent de générer des dégradés pour du CSS. Vous aurez évidemment des liens dans la description. Donc voilà, j'espère que cette vidéo vous aura aidé. N'hésitez pas à la liker et à vous abonner. Et moi je vous dis à la prochaine.